Nis Alex an bhéad fácar síos dhéanamh dom le de hail ar an sraitheanna pictiúr atá os do chóir dar teideal seo feisin sa Scoil. Tá an céad pictiúr site is seomar cadramh na séomhlíne. Tá séisir chalíní ag caint leis an príomhide. Tá an príomhide ag phlé ghfuil gaantanas airgid ar an Scoil ach go testaí an riomhrí nua. Tá sé gurí smaointí a bhailú ón na chalíní. Tá na chalíní ag smaoinmh agus tá smaointí éagsúla cosúla crancar, seo feisin, ceol cuirim agus siúlóid le cur siúl. Sa dar pictiúr, tá sé níos déanaí sa seachtain sa seomra cadramh. Tá na smaointí go léir bailthe agus tá cinenne déanta ag an príomhide chun an seo feisin a cur siúl. Tá na chalíní ag smaoinmh ríis agus tá duine den na chalíní ag smaoinmh go caig siad am, áit agus éideaal don seo agus tá duine eile den na chalíní ag smaoinmh caig siad póstéir a dhéanamh suas don seo agus iad a cur isteach sna siopaí agus a thuirt in na tiisimeóirí agus cimach is ag gach duine faoi an seo. Sa tríú pictiúr, tá trúr chalíní ag féigeantar ceann na póstéir atá cur suas sa Scoil mar fort den réomhvolbhúchán. Tá seo feisin scríte ar bór an póstéir. Tá an tolas go léir ar an póstéir, go bhfuil sé ar siúil ar an déirdín ag a lathúir tar éis seacht agus go ceadisteach €20 an duine. Sa ceithreú pictiúr, tá beirt chalíní ag dul timpeall go dtí na siopaí feisin éagsúla timpeall an counter ag géirí éideaal don ihe. Tá sé ag caint leis na banaisteoirí agus deireadh na banaisteoirí go ceadacha éideaal don ihe agus níl aon feidh lei sin. Tá na chalíní anasásta. Sa cúgú pictiúr is ihe an seo é. Tá na menacíní ála ag siúil suas síos an hala ag taispáint na néadaí iontacha. Tá na daoine go léir ag buint antaithnamh as an ihe agus tá siad ag ceannach ticéadaí don crancar ag an sos. Tá práis €5 ag na ticéadaí agus déireann sé ar an póstéir tóir an bhaile ghfuil dúis na iontacha ag ban leis an crancar. Sa pictiúr deireannach, seasan banantí suas ar an stáite. Gaann si buchas leis na chalíní séomhlíne mar gheall ar an obair iontacha rinne siad chun an seo a chuirisiúil có fuorfa sa raibh sé. Freisin, gaann si buchas leis na tiisimeóirí mar gheall ar an airgid a thug siad agus tá siad ansásta mar gheall ar an airgid go léir atá bhailithe chun na riomhrí nua a ceannach agus imach oideachas bhad níos fearr ag na daltaí scoile amach an seo. Anna bha Alex gur mágad a sin. Nis bhfuil éon chéiste go le chorarm I dtaobh na sraithe seo. Céimhéad chalíní atá site sa seomra cadramh na séomhlíne sa céad pictiúr. Sa chéad pictiúr tá séisir ina sí, séisir chalín. Sa ceithreú pictiúr cábhfuil na chalíní. Sa ceithreú pictiúr feicimid na chalíní agus iad ag dul isteach go dtí siopaí feisin agsúla tá siad le feiscint sin in gháthiopann sin. De réir an fóstéir sa cúgú pictiúr céim práis atá ar na ticéadaí. Tá na ticéadaí don granachar díal ar €5 an ceann. Nis agus mé fechante héin ar an sraitheanna pictiúr seo tá roinnt chéisteanna a gumsa orsa Alex ag díriú ar pictiúr a ceithir a ríiste Alex cad na heimnecha atá ar an dá siopa feisin ina bhfuil siad. Is é an anamir an céad siopa ná scot na bheisin agus an dara siopa ná teach feisin. Teach feisin anna bhar fad. In sa dara pictiúr feicimid bhfuil chalín amháin ag smaoinmh ar na siopaí, okay? Tá gáród nach bhfuil a rinne na siopaí dóibh. An chéadród a luigh tú ná gur thug siad cadóibh póstéirí chur suas ins na siopaí ag fógart go mbeadh an seo feisin ar siúl. A cad é an daród meas tú a rinne na siopaí feisin dóibh? Thug na siopaí feisin na éadaí go léir don ihe dóibh. Go maith anna bhar fad. Agus ar deire ag féchantar a pictiúr a chuige agus a séan sin Alex measú an fearnú mná is mó atá sa lucht féchanna. Measam gur mná is mó atá san na nuc féicne mar tá siad a géirí fécant ar an feisin